Salibonani bathandekayo lonke, siyalamukela kuleli kota elitsha. Sithanda wana sibeni sonkeni uma siyawungena kulesi sifundo saleli kota. Ongiyokhuluma lani ngalesi sikhathi umfundisi uGracia Mlilo, iveza engilayo bana baziveze labo ukufanana. Ngiyalibingelela babukeli labalaleli emakhaya. Sithanda ukubonga njalo elinye ithuba ukuhlangana kusona lesi sifundo kuyona le ikota entsha esivezelayo indlela yokubana silandele uKristu esikhathini ezinzima. Okhuluma lani nguKlainos Maphosa. Salibonani bathandekayo, ngegama lenkosi yethu Jesu siyamukelana kusona lesi sifundo esitsha. Okhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Salibonani babukeli labalaleli, okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Asikhothamiseni amakhanda sikhuleke. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Msindisi othandekayo, nxa siza kungena kusifundo sanamhlanje sicela ubukhona bukaMoya Engcwele owayekhona lona leli lizwi libhalwa ukubana sincedise sizwisise lapho kudinga senze izinqumo senze siphathiswa nguye. Ngelihle igama lenkosi yethu Jesu siyakhuleka, amen. Amen. Samukelana njalo bathandekayo kulesi sifundo saleli kota, ikota elitsha. Kuleli kota zihlobo zami ezithandekayo sizakungena esifundweni sencwadi yabase-Efesu. Incwadi yabase-Efesu eyalotshwa nguPaul, incwadi ekhanya yalotshwa ngezikhathi zako-AD 62. Umthandazo wethu sonke lapha bathandekayo kubana lawe wena olaleleyo osikhangeleyo uthenge lesi sipeli. Hallelujah. Sibe ngesakho. Siba mnandi isifundo uma lawe ukhangela ubana ebekade sifunda ngakho yikho yini. Kuzasibusa sonke uma singaba laso lesi sipeli. Isihloko sekota lonke luthumo lukaNkulunkulu lothumo lwethu. Phakathi kothumo lukaNkulunkulu lothumo lwethu esawukhangela kakhulu sibili kabanzi encwadini yabase-Efesu yindlela zokulandela uJesu Kristu ezikhathini ezenzima. Ngizakunxusa ke bana uhle usifundele indlela yokufunda ngekhanda. First Ephesians 1, nanko ke sesithi First Ephesians. Abase-Efesu 1 ivesi ka9 leka 10. Verse 9. Wasazisa imfihlakalo yentando yakhe mayelana lentokozo yakhe elungileyo ayiceba kuKristu ukuba kuhlanganiswe ndawonye zonke izinto ezisezulwini lasemhlabeni ngaphansi kwenhloko yinye enguKristu. Siyabonga. Engasakubethanga kathesi isifundo salamhlanje esithi sona uPaul labantu base-Efesu. Amen. uPaul labantu base-Efesu. Indlela yokufunda ngekhanda isifundiwe. Angeke ngizwe kuba ngale bambana nxa sihlanganisa uPaul labase-Efesu lale indlela yekhanda siphumalani. Esikutholayo lapha uPaul nxa ephakathi kothumo nxa sikhangela indinyana ethe kwaziwa ngekhanda ukuthi uPaul bephakathi kothumo eEfesu. Okusithathekisa kakhulu ukuthi uPaul uchumayela kakhulu eEfesu. Wahlala isikhathi eside ebelulela ngendaba zevangeli. Babe sebethatheka ngokuthi batshiya impilo zabo ezindala baphendukele kuKristu. So uPaul nxa eseEfesu uthatha isikhathi ehlala labo efundisa imission uthumo lukaThixo. Okay. Siyabonga. Uke wathinta lapha mfundisi ukuthi incwadi yabase-Efesu yabhalwa ngesikhathi sabo AD 62. Lesi yiso isikhathi umpostoli Paul ayesekubotshweni entolongweni ngenxa yevangeli. So umlobi wonke obhala ugwalo uyabe lenjongo thize afisa ukuyiletha. Yes. So umpostoli Paul ngokufananayo ulenjongo yokuthi akhuthaze ibandla ukuthi lingasuki kuKristu. Like laveza lapho ukuthi zakhangela isihloko sokuthi okulandela uKristu ensukwini ezinzima. Yes. So injongo umpostoli Paul akade layo ukuthi mhlawumbe ukubotshwa kwakhe kungali
qeda amandla ibandla lethu kumbe inhlupho ngenhlobo zazo zingaba yephula umoya bese besuka kuKristu. So injongo yokubhalwa kwale incwadi ukuthi abazalwane bakhuthale bahlale kuKristu baqhubeke bemlandela uJesu. Singakayiphambili umcijo olethayo wona lo kanye obana silandela uKristu ezinsukwini ezinzima singabalisa njengamafitshane izikhathi ezinzima ezivama ukuthi zenza abantu abathize bagcine bephunyuka ekukholweni because nxa sisiya phambili nalesi sifundo sikwazi bona sithinta okuthinta impilo zabantu isikhathi esiningi yiziphi izikhathi ezinzima esingaziqamba lapha ngamafitshane ezinye ikakhulu ezomkhonomi ezomnotho nxa ezomnotho ziyanda ukuthi abantu babuyele emuva lokufelwa isikhathi esiningi umuntu angafelwa wanda ukucabanga ukuthi impilo yami maybe siphelele khona lapha. Siyabonga. Ngibuza lo mbuzo ngoba senazi ukuthi kulabantu abaningi abanye bahle bawele phansi bona ukuthi awubani kasekho kodwa bephilile kusho ukuthi kulobunzima thize abantu abanjani abangena phakathi kwabo ngaba khona okunye phezulu kokufela lezomkhonomi esekuqanjiwe. Inanzelela lokuswela ukuthi singaswela izinto zokusebenzisa abantwana bangasilaleli. Izikhathi eziningi sibe lama family problems siyabona ngathi impilo sifike emaphethelweni. Siyabonga saselapho siyabonga njengoba sebethilo bathandekayo kanti lo Paul siyafunda laphana wasebenza gadalala lebandla laseFesu nangu sesentolongweni usenazi ukuthi inhliziyo zabantu zakanjani zabaphansi abesedimana azivuselele kambe sibona ukuthi ingabe yayini injongo kakhulu kule ncwadi kakhulu ukwabotshwa amafitshane singafisa ukubana siye phambili siyelulele indaba. Injongo kaPaul yayiyokukhuthaza kakhulu abazalwane ukuthi bangahlubuki ekukholweni ngabahlale elizwini ngesikhathi sakhona ukuthi imfundiso zakhona zazizinene. So uPaul imfundiso ayeze ngayo yayingekaKristu ukuthi uKristu aphakame empilweni zabo bananzelela ukuthi uKristu nguye kuphela olawula impilo zabo. All right. Ngicela ukungezelela ngize ngikhumbule lapha incwadi le kusambulo incwadi ebhalelwa abase-Efesu. Ungafunda uverse 5 wangikhona uthi khumbulani lapheliwe khona. Okay, nguchapter ngu2 so usambulo nguchapter ngu2 iverse ngu5 ithi khumbulani lapho owekhona khumbula lapho owekhona uphenduke abe sesithi ngilawa la amazwi lapha uNkulunkulu edawalethe ebandleni lakuqala ukuthi sebesukile ethandweni lokuqala. So inkuthazo ebuyayo kumpostoli Paul ukuthi loba kuyini okungaba kungasehlele ezimpilweni zethu kasingasukini kuYesu. Lapho wafunga. Siyabonga ufuna ukukhuluma. Okay mina bengifuna ukungezelela lapha ukuthi uPaul wayenanzelela ukuthi abantu base-Efesu badlala ingxenye enkulu ekugcwaliseni iplanning kaNkulunkulu ukuthi konke nxa kubuthelelwa ndawonye kuKristu kuyadingakala ukuthi bavuseleleke bangalahlekelwa i-identity yabo futhi bangalahlekelwa ngama privileges abuya ngokulandela uKristu. Nasi into eqhakathekileyo bangalahlekelwa yini lokuza ukuthi bangubani identity. Akulanto ebuhlungu ukubana ugcina ungasazazi ukuthi ongubani. Bathandekayo isifundo saleli iviki sizakhangela nje inhlonso kakhulu lendikimba ipurpose abesilungu. Kuzamele sazi abantu base-Efesu ngcono kuleli iviki. Sizwe lemisindo eqondana labantu base-Efesu. Sizwe ngitsho lokho abakuthandayo okwezimanga ama-magics wonke lawana sikuzwe lokhwana. Sibone ngitsho lezi ngwala onjani babezisebenzisa ngamafitshane. Kodwa lesi sifundo sikhava izifundo zonke zathi njani sibe lazo. Ake sikhangele umsebenzi kaApostoli ngo-18 verse ka-18 kusiya ku-21. Verse 18. Yes. uPauli waphinda wahlala njalo okwesikhathi esithile eKorinte. Muva waseshiya abazalwane wawela eSiriya ephelekezelwa nguPriscilla lo-Aquila.
engakakhweli wagela izinwele zakhe eKenkreya ngenxa yesifungo ayesenzile. Bafika e-Efesu lapho uPhawuli achiya khona uPriscilla lo-Akwila. Yena waya esinagogweni wayabonisana lamaJuda. Bamcela ukuba ahlale okwesikhathi eside wala. Kodwa wathi esesuka wathembisa wathi, "Ngizabuya uma kuyintando kaNkulunkulu." Wasewela esuka e-Efesu. Siyabonga abathandekayo. Kutshona ukuthi sinazo ukuthi uPaul lapho ahamba waba lehambo ezithize. Ani sindawonye. Yes. Kungenxa yani wafika eEfesu waba lenjongo bani wenzani uPaul esefika khona leEfesu okuveza ukuthi uPaul wayengahlalanga phansi wayengumvangeli. uPaul nxa efika eEfeso uhlala phansi labadala ahlalela kwethempelini bafunde ilizwi abamaJuda. Okuyikho ayekuhlose kakhulu ukuthi ayiveze ukuthi uKristu mkhulu kulesitha. So kuhle ukuthi lilandele uKristu kulokulandela imfundiso le yayikhona. Imfundiso yayikhona laphana ngasifunda ngeEfeso tola lilidolobho elikhulu kakhulu. Population yalo yayinkulu kakhulu lakathesi namhlanje silibiza ukuthi Asia. Le population enkulu kakhulu uPaul lapha ihlala khona. So imfundiso ezikhona apho zazi eziningi. Lakathesi ke lani sithi ziningi vele imfundiso. Yibona siphila kade sikumfundisa eziningi. So uPaul nxa erizina labadala bayebavezela lokho yena ayekwamukela ukuthi hayi amandla wonke akuKristu. So zisarendana impilo zenu kuKristu. Okay, enye injongo yokuthi ahlale phansi labadala esinagoge nafundela ilizwi abakhombe kuKristu futhi ukuthi kuthiwe ilizwe leli indawo leyi yayindawo yebusiness. Kuleze imali ezazithatha indawo kakhulu ende kuthiwa yayingenye yezindawo kwakule notho emangalisayo. So ngesikhathi idrobho nxa umumu njalo wonke umuntu ubusy iattention kumbe ingqondo yomuntu wonke ngiyokwenza imali lokuba mkhulu lokuzuza lokhu lalokhuyana. So ngiyakukholwa mina ukuthi umpostoli Paul yikho i-first point of call yakhe yaba ebadaleni ukuze bangathatheki ngezinto lezi ezibuyayo. And umlobo uvezile ukuthi eEfesus ikho kwakulezi thixo khona ezazikhonzwa goddess of fertility lalokhu. So ngiyakukholwa ukuthi injongo yakhe yayikuthi agcine abadala bebani kumbe amaJuda lawa ezwisisa ukuthi izinto zonke ziyadlula futhi kazibambe manzi kodwa usalayo ngoKristu. So wayezama ukuthi ayenqabele ukuthi bangathatheki ngalokho okwakusenzakala kudolobha lethu. Yes. Uyandithathekisa nxa ethinta lapho uthi yena ulanda abadala. Kuba lula vele abantu bathi follow the leader. So nxa ungachayi abadaleni it's easier ukuthi lalabo ababelandela nxa abadala vele be lead by example. Lakathi silathi babukeli labalaleli singalandela abadala ikakhulu evangelini kuba lula ukuthi sibambisise. Siyabonga. Kanje sithe wahlala kweminyaka emingaki? For 3 years. Wahlala 3 years. Kungenxa yeni wakhetha bona ahlale okweminyaka nale ngo3 khona ngale. Sibona kwakule njongo bani kusincethisa ngani thina esiphela lesisikhathi? Nginanzelela ukuthi into ingaphinda phinda. Ndabona ukuthi esilabo stewardship sike sayenza iholy convocation. Ayisabuya sathi stewardship into ingabi lokho iphindwa iyabitshengisa ukuqhakatheka. So uPaul ireputation yakhe kuba elokela phana eEfesu ukuthi ahlale khona pha. Ukuthi wayefuna ukuthi ivangela ibuye lalo ayisilo lakhe but ngelika Kristu. Ngicela ungezelela kulokho okutshiwo ngumaphosa. Anti lapha efike esiya esinagogeni labaJuda wasuka kwakulohambo lwakhe lokusibili. Yes. Waphenduka. Yes, kolesithathu lapha ahlala khona 3 years. Ngizwisisa ukuthi injongo vele mfundisi ivini yokuthi aphenduke yayikuthi abantu ngaba bayazuza impande kuKristu. Umpostoli Paul injongo yakhe vele evangelini ibiyikuthi ubekhathalela kakhulu isiKristu esilohlonzi esilobudlelwano loKristu. I-challenge ekhona elisuku kwezinye isikhathi ukuthi thina siyakhangela kakhulu ukuthi abantu bangaki echechi.
but umpostoli Paul wayele ndaba lokuthi bona babasechechi vele uJesu bamzwisisa yini. Alright. So mbone ngani yindaba yamenza ukuthi aphenduke ivini ngohambo lwakhe lwesithathu and ahlale 3 years ebakhuthaza ekuthini bakithi indaba ngoKristu singaze sisuke siye ngale siyalahlekelwa impilo wozandla izwisisa uKristu. wayedinga ukuthi bagqile Yes, babe nempande. Esikhristweni. Yes. bengabuyi echechi njengebhathi hayi sokuyinjwayelo. Yeah. Siyabonga ngalokho. Ufuna ukukhuluma? Okay, benginanzelela ukuthi lapha eEfesus uPaul wayedingakala kakhulu. Yeah. Ngithathekisi ukuthi lathi lapha esikhona emi is needed ukuthi ahambise umsebenzi kaNkulunkulu ephambili. Ngeke ngacabanga ukuthi hlezi ngawuPaul waphuza. Ungananzelela isithixo leso Diana abakhuluma ngaso ukuthi kwakusiba lama annual celebrations. Hlezi abanye wayengabathola sebethathekile. Abanye Sibuyele emuva. kakhulu. All right. Siyabonga. Akusikhangelela kulesehlakalo esenzakalayo esenza futhi saba imbangela ukuthi uJesu ahlonishwe ngamandla. Awuqala usifundele umsebenzi waPostoli ngo-19 verse ngo-15 uye ku-16 uye ku-17 from 15 kuya ku-17. Verse 15. Yeah. Umoya omubi waphendula wathi, uJesu ngiyamazi, lo Pauli ngiyamazi, kodwa lina lingobani na? Kwasukusithi indoda eyayilomoya omubi yabeqela, yabehlula bonke, yabachaya okuzwayo, baze baphuma endlini, bebaleka benqunu njalo besopha igazi. Wathi lokhu sekuzwakele kumaJuda lamaGriki ababehlala eEfesu, bonke bethuka ngokwesaba, yikho ibizo lenkosi uJesu lahlonitshwa kakhulu. Akuhlungufundele uverse 19. Verse 19. Abanengi ababehlahlula baletha ndawonye izincwadi mqoka zabo, bazichisa obala, bathi sebehlolile izindleko zalezo zincwadi mqoka, kwabonakala kungaba ngamadrakima ayizinkulungwane ezingama-50. Ngaleyo ndlela ilizwi lenkosi landa kabanzi njalo lakhula laba lamandla. Siyabonga nansi indaba. Yeah. Yeah. Yisehlakalo bani esenzakalayo la esenza igama likaNkulunkulu lahlonitshwa kakhulu endaweni yaseEfesu, ikakhulu nxa besilalela amavesi la sixoxele ngakho. Uzathinta okunye uMrs Mhlanga. Leyisindaba aphendule indaba. Xa nanzelela lapha laba bantu indaba yama-Christians la ayavolunteer ukuthengisa amabhuku abo. Yes. Twa intengo yayo yayingakwana 4 million US. Ngelizwi uPaul ayilichumayelile. So enguzwisisayo lapha ukuthi kuyadingakala ukuzinikela ngokupheleleyo nxa sibuye ezintweni zikaMlimo. Alright. But isikhathi eziningi khathesi namhlanje so kwesinye isikhathi umuntu uyathi sendiluza ibhizinesi yami. Isikhathi nje sikaMlimo engaqede 2 hours kumbe 3 hours esentweni zikaMlimo bese sithi hayi lapha nyabendiluzi. So abantu laba baluza kakhulu ngoba iqiniso lalifakwe egcekeni. So uzathinta okunye uMrs Mhlanga laphana. Ikakhulu lapha nxa bethinta ukuthi uPaul siyamazi. Lina lingobani? Yeah, engathindi yabona ukuthi uyathiseka. Alright. Benginanzelela ukuthi uPaul kwakhanya ukuthi into ahamba ngayo kasonto nje. Yeah. Ngoba ilo Jesu phakathi. Yes. Yes. Yikho kundithathekise kakhulu. Siyabonga. Okay, indaba yaba sons of Sceva leyo. Ungafunda amavesi aphambili athi umpostoli Paul wayenza izimanga ezimangalisayo, bagulayo basiliswa, ama-handkerchief yakhe yayisenza izimanga. So labo basebe uhawukela lokho. So kuthiwa amadimoni la asebachaya ukuthi lina lingobani ngoba uPaul siyamazi, noJesu amchumayelayo siyamazi. Kwayangisa kakhulu. So ngicabanga ukuthi mfundisi uthe isimanga lesi senza uJesu esatshwe. Yes. Ngicabanga ukuthi umoya ingcwele wahle waveza i-fake le original. I-counterfeit yahle yazicacela ukuthi laba bangabazenzi sikabala moya kaNkulunkulu. Kwavezakala ukuthi umpostoli Paul evangela lichumayelayo lelo Jesu ophilayo.
So kufanele azona lezi zinsuku esiphila phakathi kwazo siphikela phakathi kwakho okunjalo ukuthi kulamasalamu samaningi kulemimoya eminingi esetshenziswayo evangelini konke kungani kulivangeli kodwa sikubonga ukuthi uNkulunkulu uyacaca ukuthi eyakhe indlela yipi bebe singaphambili sesikhanga kanti vele umoya omubi waphinde wachaya usulela uJesu kodwa ke awula option akithi sikhona laphana kulo kuthiwa ngubani lo umthungameli uDemetrius lo nguye oreactayo ukuthi hayi abanye bonke bayavuma ukuthi awuPaul indaba azilethile ngeziqiniso kodwa lo uthi yena hatshi akwenzi nguye osalayo esiba le controversial othi ahla sifundele uverse 23 kusiya ku25 ku chapter 19 bese siyaphambili indaba nale verse 23 yeah kusona lesi sikhathi kwaba lokudungeka okukhulu ngendlela umkhandi wesiliva owayethiwa nguDemetrius owayesenza amathempelana amancane ngesiliva okukhonzela uArtemisi wayengenisa imali ezwayo kubakhandi wababiza ndawonye kanye lezinye izisebenzi zemisebenzi efananayo wathi kubo madoda liyakwazi ukuthi sizuza imali eningi ngomsebenzi lo liyabona njalo liyezwa ukuthi umuntu lo uPhawuli usenze abantu abanengi bakholwa njalo uzaba bahlekisa lapha eEfesu njalo lakuso sonke isifunda sase-Asia uthi yena onkulunkulu ababunjiweyo ngumuntu kabasibo onkulunkulu lakancinyane. Siyabonga sifumana sifundo bani kundaba nalesi ebalwa manje siphuma lesifundo bani ngicela ukuqala nithinte okunye ukuthi kulindaba ngemva kwesehlakalo lesi sikhuluma ukuthi abantu sebesesaba umlimo babuya ngokuphelela kuNkulunkulu baze bachisa ngoba amabhuku lawana kuthiwa yiyo ayebafundisa phela ukuthi kuloywa njani so nxa basebesamukela ivangeli likaMpostoli Paul eliqinisileyo bahle bachisa amabhuku lesifundo esikhulu khona lapho mfundisi ukuthi nxa sesisiza ekukhanyeni kufanele imisebenzi yonke yomnyama siyilahle yikho uMpostoli Paul ebhala ku 2 Corinthians chapter 5:17 esithi nxa indoda isikuKristu isiyisidalwa esitsha okweyizolo sokudlula so uhlupho esikhathini sokuphela lathi le challenge sibulokume sizwe ukuthi lathi babukeli labalaleli silohlupho esiKristwini sethu sokuthi siza silokhe sihudula izinto zayizolo yikho kwenza uKristu angahlali ezimpilweni zethu ngoba uKristu umnyama lokukhanya vele kakuhlangana so yikho izikhathi eziningi okwenza ukukholwa kwethu kuxeke kakhulu then bese mphendula lapho umbuzo wenu lithe sifunda ukuthi uDemetrius usebiza abantu ukuthi lapha izinto sezizila singenzani ngakho umkhonomi ivangeli likaJesu lafika latshintsha izinto kuma silversmiths lawa kuthiwa abantu ama-images lawa ayethengwa so kutsho ukuthi kwakungasela mali eyayingena so kutsho ukuthi ivangeli likaJesu ile lafika lahlukuluza ibhizinesi yalapha e-Ephesus yikho kwenza kube le riot la ngoba kuthiwa babe ku-amphitheater leyi babememeza ukuthi uDiana of the Ephesians nguye uNkulunkulu okufanele akhonzwe yes ukwengeza kumisisi Mhlanga laphana indaba le ukuthi sithole kabanzi babukeli labalaleli singaya kubhuku The Acts of the Apostles chapter 27 kuyasincedisa futhi ukuthola wona la maqiniso ukuthi indaba futhi semalini la namhlanje imali yehambisa ivangeli imali indaba imali yahlupha lapha ngoba iyayitopic ngoba abantu laba babethola inzuzo yabo but lathi namhlanje sifunda isifundo sokubana imali iyasebenza nhlangothi zonke God first then sesibuya kuma businesses so imali le yayingena ngendlela engayisecebeni kaNkulunkulu yes nxa upholise future lendlela eqonde kaNkulunkulu so ungumsindo ufuna ukuthi mina ngithathekiswa ukuthi
uyakubona njengomthungameli ebese siyadinga abanye abamsupportayo kodwa iqiniso libe mqoka ukuthi hayi uNkulunkulu lo nguye omkhulu. Ngize ngithathekiswe yilaba kuthiwa amabhuku la abayatshisayo ayekhosta. Kuthiwa wabo futhi kulula kwezinye izikhathi ukuthi mfundisi ngithathe kwakho ngiyetshisa but lapha bazitshisela bekwazi ukuthi ayadula. Nginanzelela ukuthi uNkulunkulu kadaluthwa. Sometimes we have to count the cost. Abanye kwaba cost amabhuku. Lathi izimpilweni zethu sokungadinga ukuthi sehlukane lezinye izinto ukuze uKristu aphile kithi. Ungananzelela uNkulunkulu kadaluthwa. Lo wesaba ukuthi kathesi imali sesiza kulamba ngezinye indlela wayesekhitshwe isinkwe emlonyeni ukuthi siza kudlanga. Wesaba but uKristu kasingesabini. What is gain without Christ? Asikhangeleni uPaul bathandekayo. Emva kubana sobe lomsindo lo. Ukhanya ngani esephetha uhambo lakho lesithathu. Kuyina kwenzayo futhi uPaul. Ubiza abadala bebandla. Ubabizelani singakhangela yini ukukhathazeka kaPaul. Ayesekwenza waba lesizathombani ngemva komvukela lo. Thina kusincedisa ngapi? Okay, kuthiwa esesuka lapha ungafunda uActs chapter ngo-20 usithi usuka ku-17 usiyale uthi yena liyakwazi ukuthi ngihambe njani phakathi kwenu akulalutho engilugodlileyo kini konke kade likudinga uKristu ngimvezile abe sesithi even igazi labantu bonke akuleli zabizwa phezulu kwami ngoba ngenzile kodwa engikuthanda kakhulu mfundisi icancel isixwayiso asinika abadala bebandla esikuthinte ukuqala ukuthi umpostoli Paul ukhathalela ibandla likaNkulunkulu kakhulu lokuhlala kwalo ligxile kuKristu. So uadvisor ama-elders lapha athi alifidani umhlambi kaNkulunkulu. Uthi umoya oyingcwele ulenzela abangama-overseer emhlambini kaNkulunkulu ufide nini. Ingozi ekhona mfundisi ku-feeding of the flock. Mina ngathi ngifike ebandleni lapha ngathola ibandla leli funda ilizwi leli. Kwakusazi ukuthi ibandla leli liyanatha. Yes. Kodwa ensukwini zokugcina ngoba ubhizi njengoba sithe idrobho nxa lingathi ibhizi kule business kudinga imali ngokunye futhi latho sokusihlupha. Sesibhizi kaselathuba lokuhlala phansi sifunda ilizwi. Even lawa ama-overseer abafundisi abadala bebandla siyalithatha yini ithuba sifide umhlambi kaNkulunkulu. Right, abe sesithi okunye engufuna lapha ukuthi liwunanzelele umhlambi ngoba ngisuka la inkohliso kulabantu abazabuya balethe imfundiso ezingayisizo. Ngani layibona icontroversy futhi ayitsho ukuthi sisempikiswaneni emangalisayo. Usathane lapho sokufaka ifoundation kaKristu ufika la yazofaka ijefu yakhe. So abe sesithi lina yenzani konke lingakwenza ukuthi umhlambi unjani uvikeleke ube kwazi. So abe sesithi umhlambi lo kawulindwe ukwenzela ukuthi izinto zonke ezizafundiswa benelisa ukuthi bazixwaye. Uyabona mfundiso okuhluphayo i-challenge engifuna ukuyinika ababukeli labalaleli ukuthi nxa singalazi ilizwi leli asivikelekanga futhi le yi-original anti abakhulumayo bathi ukuze uyazi i-fake money wenelisa ukudobha ama-features ukuthi le yi-fake ukuthi wena i-original money uyayazi lama-features awuyithandabuli. So nxa singekela ukuthatha ithuba lokufunda ilizwi kaMlimu sibe lazi nxa sokufika inkohliso sizathathwa imoya yenkohliso yiluhlupho olukho abalaleli kasithengeni amakotali kasibeni asifundeni iBhayibhili kasisilandeleni isifundo isigaba sinye ngasinye ukuze sikhule. Angithi nyamuzwa lapha uMrs Simhlanga ubona uyaveza ukuthi songemva kwemvuso yikwini irayo yaba khona le uyakunanzela uPaul ukuthi yana alright sisandubona abahlonipha uNkulunkulu sokuvuke umvukela la abantu sekulesi sigaba sengihamba futhi badala bebandla salaniselusa yini liluvikele ngoba kasoza dine umuntu omubi bana afake ijefu kulezi sigaba. Okunye mfundisi okungithinta indaba yamaqembu amancane. Uthi yena kangigodlanga lutho house to house. Okuyi-challenge kithi namhlanje ukuthi singababhabhathiza siyabalandelela in house to house. Ngoba uPaul uthi yena kagodlanga lutho wahamba
indlu ngendlu kuma customers la kuzigqili everyone kazange akhethe. Uhliphelisa ngoverse 31. Thina sisuka khonapho singababhaphathiza kuyaphelela ngomkhosi wona lwana umbhaphathizo. But are we going in house to house? Sibalandelela bangaphi kathesi. Ngenye indlela ngikuzo usithana sengakholisi amanombolo akhulayo. Yes. Ngasikholisa ubana laba bantu futhi bayakhula kokwakomoya. Sure. Okuchiyo Mrs. Mhlanga equality Yes. yomKristu. Athi umKristu ophephukayo ozafika lokho sephephukile kudala. Siyabo asike sizofuthenye inhliziyo kaPaul evesi ka 31. Verse 31. Ngakho lihlale liqaphele. Khumbulani ukuthi okweminyaka emithathu kangizange ngiphumule ukuxwayisa omunye lomunye wenu ebusuku lemini ngezinyembezi. Hamba uPaul ngabe bephila esikhathini salamhlanje ubengakhalela thina yini ngendlela ekhayela ngalabana ngayo. Ubona isizathu singaba yisini nxa ekhangela. Vele ubezasikhalela mfundisi. Yes. Uhlupho lwethu ukuthi kathesi uKristu kasenguye number 1. Yes. uKristu kasenguye okokuqala. Ziningi izinto esesizidinga, sidinga imali, sidinga lokho, sidinga lokho. Mina ngiyazibuza ukuthi umpostoli Paul nxa sithi imini lebusuku utsho ukuthi akulathuba ayilidlalisa kumbe abe ngekho emsebenzini kaNkulunkulu. Abe sesithi with the tears. Ngizangacabanga indaba kaNehemiah ukuthi kuthiwa umsebenzi kaMlimi umile eJerusalem, uNehemiah ngale eBabylon eMedo-Persia. UNehemiah kuthiwa wakhanya ubuso budanile. Ngibe le challenge mfundisi ukuthi thina umsebenzi uyahamba yini? Emini lebusuku senzani? Lasithi mfundisi kathesi sonke lapha sibhizi. Kungaze kubizwe ukuthi asihambeni siyekhulekela ogulayo, hayi mina mbhizi. Kasihambeni kulokho, hayi mina mbhizi. Sesiphonga lo msebenzi wakhona esingani siyawenza, sesiphonga ukuthi hala phezulu. Akula depth, akula thought kikho. Sesiphonga ngenxa yokuthi siphatheke ngezinto zethu. Ngicabanga ukuthi umpostoli Paul ephila this ubezabhala incwadi efana nayo eyokuthi bantu ake libuyele lime kuKristu lingasuki. Phela inhlupho lapha kuyalanjwa mfundisi. Siyaswela. Yikho sokusivuse ekuseni emintambama sidinga sesisukile kuKristu. Yeah. Uyathola ukuthi kwesinye isikhathi baba balutshwana abantu abahlangana bekhuleka lezi imuli zawo ekuseni nentambama njalo njalo. Yeah. Ngobubhizi. Awungikhangele uverse 1 oka Ephesians chapter 1, Ephesians 1 verse 1 to 2. Uzasuka lapho uye ku chapter 5 verse 21. Verse 1. Ephesians 1 verse 1. Yes. uPhawuli umpostoli kaKristu Jesu ngentando kaNkulunkulu kubangcwele abase-Efesu abathembekileyo kuKristu Jesu. Kakubekini umusa lokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba laseNkosini uJesu Kristu. Siyabonga. Akungifundele kathesi uverse ngo-21 kodwa lesijwayele oka chapter 5. Awuyibali. Zehliseni phansi komunye lihlonipha uKristu. Up to 25. Bafazi, zehliseni phansi kwabomkenu njengasenkosini, ngoba indoda iyinhloko yomfazi, njengoKristu eyinhloko yebandla elungumzimba wakhe, yena ongumsilisi walo. Ngakho njengebandla lizehlisela phansi kuKristu ngokunjalo, abesifazane kumele bazehlisele phansi kubomkabo ezintweni zonke. Madoda, thandani omkenu njengoKristu owathanda ibandla wazinikela ngenxa yalo. Siyabonga. Uma sibala lezi zahluko zinengi ezimbalwa, kuyini esikutholayo okumkantsho omumethwe yincwadi kaPaul njalo yayiqondiswe kubani? Nxa sisukele ku-Ephesians chapter 1 sihambe ngama chapters wonke sizefika ku-6 verse 21 kusiya ku-24. Kuyini esikutholayo okumkantsho encwadi kaPaul okuyinjongo nkulu ngenye indlela? Lapha okuyinjongo nkulu nguKristu. Kodwa sinanzelela ukuthi lapho uPaul uletha isibingelelo
abeseveza ukuqhakatheka kokubambana njengezimuli. Right. Okunye laphana engutholayo futhi uPaul akuvezayo kakhulu yikuhlanganyelana ukuthi leli vangeli nxa sesilitholile kalipheleli kuphela ke ngibaziyo but kumele lifinyelele la kwabanye ngoba uPaul lapho ufinyelela amaJews ufinyelela amaGentiles so alethe ukuthi kasibambane nini ngoba sonke simunye kuKristu ngokunye kutholayo lapha yana Udinga umoya wokubambana kumaKristu omyuthini. Ngicela ukuthi ngezele mfundisi ukuthi indlela esidlelana ngayo ezimulini uyifanisile lapha nje ukuthi madoda thandana nomkenu njengoKristu. Ngizwisisa ukuthi indlela esiphilisana ngayo singamaKristu ezimulini imela ubudlelwano bukaNkulunkulu lebandla lakhe. Alright. So ibudlelwano bobuba munye bokuthandana obesubmission ibandla lisehlu Kristu enguyinhloko yebandla. Amen. So bese ngisiye ukuthini imuli zikaKristu zifanele ukuba ngamazulu amancane lapho Kristu ahlala khona. Kodwa usathana imuli ensukwini zokugcina useyidilizile. Uyayidiliza abantwana bayale omama labo baba bayale akusaqedakali kodwa befisa ukuthi uKristu ngoba ukuthintile umaphoso ukuthi lapha injongo enkulu nguKristu. So iunity yefamily kumbe ukubambana kwemuli kuza kuphela ngoKristu. Anti mfundisi nxa kungibaba lo mama labantwana uKristu esesenta sonke nxa simuva sisiya kuKristu siyamuva sibe duzane sesiba munye. Yes, omnye komunye. Yes. Siyabonga. Ukhona nokukhuluma. Esingakuphatha wena le ndaba. Iuphumya umcabango ongumkantsho oza kule ncwadi kaEphesians. Ichone kuwe. Ilama point bani uthintile ngemuli athinta impilo yami ngokwami nxa sikhangele okunengi malukona lale indaba yaseEfesu. Okunye sikuthola lapha indaba eku-Ephesians chapter 6 ongasuka kuverse 10 laphana ithinta kakhulu indaba spirituality zethu vele indaba nkulu indaba yokuqina ikakhulu ekukholweni. Uzabhala uPaul futhi uthi yibani ngabagcilileyo. I think on 1 Corinthians yibani ngabagcilileyo lingantengantengi. So injongo nkulu ukuthi bazalwane kumele sigcile ekukholweni ngoba isivikelo vele liBhayibheli. Akula lapho esingazi justify sithi hayi mina ngcono but kumele mfundisi ujayele ukuthi kumele sibhukutshe kule incwadi. Yes, kumele sibhukutshe kule incwadi ukuze sithole isivikelo ngikwengutholayo laphana lokuthi into le idinga ipractice anti amakiwathi practice makes things perfect. So into le ingahlala ibe inhlala yenza ngikhaya igcina vele sokungathi ngokwangikhaya ekuseni inkosi ekuseni ntambama inkosi ekuseni njalo njalo kugcina sokungekhaya sikhuluma ngoKristu. Angithi sithethina vele injongo yesifundo sekota lonke yekuthi ukuthi simlandela njani uKristu phakathi kobunzima. Kuyini okumele sibe lakho usetsho kahle nxa bekade ekhuluma bekungibuyisela kucover yesifundo sonesi. Hallelujah. Lapho bona khona indoda le lapha ukuthwele khona impahla zesivikelo ingwane yokuvikela ekhanda lakho konke ihlomile ngakho konke. UmKristu kumele ukuzama eqinile kuKristu kumele enze njani ahlome ngezikhali zonke ezokuphila abesehamba ngokuhlakanipha ahambe ngothando. Yes, asike sikhangeleni uverse ngo21 okaEphesians chapter 6 kusiyafika ku24 verse 21. Yes. uThikikhusi umzalwane othandekayo loyingceku ethembekileyo enkosini uzalitshela konke ukuze lani lazi ukuba nginjani kanye lalokhu engikwenzayo. Ngimthuma kini ngalokhu ukuba likwazi ukuthi sinjani lokuze aliqinise. Ukuthula kakube kubazalwane lothando lokukholwa okuvela kuNkulunkulu uYise lasenkosini uJesu Kristu. Umusa kawube kubo konke
abayithandayo inkosi yethu uJesu Kristu ngothando olungapheliyo. Nxa silalela amavesi lawa kulombuzo oza uthi uyiqala njani? Uyiqala njani? Ayiphethe njani incwadi yakhe kwabaseFeso uPaul? Kuyini sibili okuyisiloyiso esikhulu uPaul atshiseka ngakho kubantu baseFeso na nxa bisikade silalela amavesi lawa kuyini okuyisiloyiso sikakhozeni sikaPaul? Akufunde lo verse 1 futhi umphinde njalo. Ephesians chapter 1 verse 1 and 2 iphinde. Ephesians chapter 1 verse 1 and 2, yes. verse 1. uPaul umpostoli kaKristu uJesu ngentando kaNkulunkulu. Kubangcwele abase-Efesu abathembekileyo kuKristu uJesu. Kakube kini umusa lokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba lasenkosini uJesu Kristu. Engikudinga lapha ukuthi okuyinjongo nkulu kaPaul nxa sikade silalela amavesi la okumkhathaza kumtshisa ngaphakathi kwakhe abantu baseFesu kuyini? Indaba kaJesu mfundisi 49 times lapha kuyaphinda indaba kaJesu nxa ebalobela la. Uthe ngaki? 49 times. 49 times. Yes. Lokho ekhuluma ngoJesu. Alright. Okwisubject kakhulu injongo nkulu nguJesu. Ngithathekiswe nguverse 2, chapter 2 verse 5 lapha. Uthi la nxa sasifile ngeziphambeko zethu. Okay. KuEfeso laphana. Yes. Wasivusa kanye loKristu ngomusa sisilisiwe. Lokho inthinta vele lokho isibiseli ukuthi itheme yakhe okuyinjongo la kwakunguJesu. Ukuthi sasingayisibantu. But ngenxa kaKristu iqiniso lele sesilamukele lo musa la ngothando. Kulesibingelelo lapha esisitholayo. Ekugcineni futhi lesiphetho futhi abalaso lesicino kubazalwane beEfesu ukuthi wayelokho ebalandelela. Actually kulokulandelela thizeni la. Ekuthini azange abachiye ulesibingelelo nxa efika uyababingelela la nxa engekho wayibhala futhi incwadi abalobele isibingelelo. Lathi namhlanje ekuthini babukeli labalaleli singachumayela singahle kuphele ngelanga lapho cina khona. Qhubeka lokhu bingelela, qhubeka lokho ubakhumbuza ukuthi lokho libambeleleni ukukholweni. Siyabonga engikutholayo kungezela kulokho okutshiwo ngumaphosa ukuthi ungafunda uverse 1 uthi yena ungumpostoli ngenxa kwentando kaNkulunkulu. Yes. Abeselobela ke ibandla elithembekileyo kuKristu. Ngale ekucineni nxa esevalelisa ukhuluma ngokuthula la ngomusa kulabo abathanda uKristu sincerity we. Yeah, with sincerity. Yeah. So umpostoli Paul yes, ngenhliziyo yabo yonke injongo yakhe mfundisi ukuthi abantu babe ngama-Christians oqobo. Kunabantu abazaba ngama-Kristu oqobo. Yikho itheme lokho ivela ukuthi umusa kaKristu lina elisincere lina elifaithful. So ufuna isiKristu esiphilayo ubudlelwano obuphilayo loKristu. Ekena mphinde umbuzo ophosa uhambelana lalo mbuzo engangawubuza ngathesi nje othi kuyini sibi okwakuhlupha ingqondo zikaPaul ikakhulu ngokubotshwa kwakhe sazibona siyawuchiya abanye abantu ngemuva kambe lathi kuyasihlupha yini kuyini okumhlupha uPaul okwakungalimaza ibandla kuyini ayekwesabela ngamaKristu ase-Efesu? Awuqala sifundele Ephesians 3 verse 13 bese sikhuluma ke ngakho nokho. Sure. Ephesians 3 verse 13. Yes, bese siphendula lo mbuzo. Ngakho ngiyalicela ukuba lingalahli ithemba ngenxa yokulihluphekela kwami okulodumo kini. Asixoxeni. Ya, indaba nkulu lapha indaba ye-spiritual commitment. Paul kwakumhlupha ukuthi kambe abantu laba lokho bezimisele yini kuThixo. Lalo bebachile ngoba uthi yena ngakho ke ngiyalincenga kuba lingadeli ithemba. Yalani libambelele kubani? kuKristu. So kwakumhlupha kakhulu ikubambelela kuKristu. Ngoba imfundiso sezingabuya ku chapter 20 verse 20 lapha. Sezingabuya ezinye zinganjani ezingalilahla. So uPaul wayebancengela ukuthi babambelele bagxile kuKristu lo wasebe. Okunye lapha ukuthi babekhethiwe so basebeyingcenye yebandla. Bangazikhangeleli phansi. Kwesinye isikhathi umuntu uyaphenduka echechi
angaswela abangani uyahlazi khangelele phansi ukuthi maybe kanisongxenye yaleli bandla. So uPaul ngokunye ekwesabela ukuthi baphendukile ingxenye bazazikhangelela phansi, so kabagxile babambelele kuKristu. So ayibaqinisa okunye ayikwesaba. Uyayibona into ehlela abafundi uJesu esifa mfundisi ukuthi baba discouraged, amandla okukholwa yehla ngenxa yokuthi owayebathugamela wayesefile, ngitsho engakavuki, ukuthi babe ukuthi nxa umthungameli ngabotshwa ayehlelwe ngezinye izinto, inhliziyo yomuntu vele kungehla ukukholwa, abantu besalise benjani. So umpostoli Paul ukesithi lingakhathazeki ngehlupheko mina engingena kizo, ngaze ezothiwa mbotshiwe sengibulewe, lina qinani kuKristu lihlale njalo. So okwakumenza afithizele kakhulu, wayesesabela ukuthi ukuhlukuluzwa kwakhe lokho ayedlula kikho kwakungenza ibandla liswela amandla okuqhubeka lilandela uJesu. Ngeyindlela umthungameli ngahlupheka athwale nzima, akumelanga kwenyelise abalandeli. Ngiyizwa futhi bethi bona kulaba ngabagcina umthetho, ngoba lo ngivukela labana be-right baqale kubadinga ukuthi kanti okhanya ngani nguye umthungameli laphana ngubani lapha. Bayakwazi batshaya umthungameli inhliziyo bonke abantu. So lo Sathane lapha uyenza into efana, uthatha amagama akho lapho ukuthi yena uPhawuli unqineke ukuthi abantu laba baza kuphela amandla ngenxa ukuthi sebambe yena. Ubufuna ukuthini? Okay, bengikhangela ukuthi lathi ngezikhathi zona lezi zokucina sikhangela ukuthi kumele kusiphathise ngezikhathi ezinzima ukuthi umkhonomo kungahlangani usebenza uhola imali eshotayo ngasemeni isibindi. Ngithathekiswa ukuthi uPaul uhlaphakamisa uKristu entweni zonke, abizelanga abantu kuye. So konke ngoKristu kuyalunga. Okay. Chapter 2 verse 19 khona pha. Okunye okuvezwayo achiye kuvezile la ukuthi lingamalungu ebandla selingumzimba kabani kaKristu. Anti phela abe seveza indaba yokuthi ibandla limele ubani ubride lapha alilethe njengomfazi. Anti phela abe seveza esinye isigaba lapha ukuthi the church as the army. Ngifuna ukuthi sibambe chapter 2 lo uyabaqinisa chapter 2 Efesu chapter 2 verse 19 uthi yena ngakho kaliseyibo abemzini lezihambi ufithizela ukubaqinisa ukuthi lathi bazalwane babukeli labalaleli kayisibo bemzini, nxa ususebandleni sebenza ngamandla akho konke, ungesabi futhi ukuthi ubani uzathini. uPaul ufika uthi yena I'm not ashamed even esentolongweni, uthi nyamaze ngimkholwayo. Yikho waqhubeka ejumayela. Siyabonga, ngizwa lapha amazwi eliwatsho sebenza angiqinisa futhi. Onye ngikuzwa lapha ukuthi yena engxenye ubhaphathizwe lo nyaka, engxenye olamnyaka eminingi ubhaphathizwe. Sure. Ongathi usubona uChurch Elder segula uhla ukuthi nxa kuhlasela abadala bebandla ukuthi thina singoba uhluphela amandla, qina lasesikhathini esinjalo. Akumbalele abaseFeso yalali njana ukufunda ngekhanda esiqale ngayo. Ephesians 1 verse 9 and 10. Verse 9. Wasazisa imfihlakalo yentando yakhe mayelana lentokozo yakhe elungileyo ayiceba kuKristu, ukuba kuhlanganiswe ndawonye zonke izinto ezisezulwini lasemhlabeni ngaphansi kwenhloko yinye enguKristu. Kuhlanganiswa zonke into enjani? Izinto ngaphansi kwenjani? Kwenhloko enguKristu. Le verse isitshelani ngoKristu bathandekayo? Isitshela ukuthi na konke kumele kuyame kuba nisitshelani ngoKristu? Isitshela ngokuthi uKristu nguyinsika yakho konke, nguyisisekelo, nguye yonke into. Yikho uthola lapha umpostoli Paul ithimu yakhe eveza evuli ebingelela ibandla uKristu, ubingelela ngoKristu. So incwadi yabeseFeso ngoKristu, ikhuluma ngoKristu, iphuphuma ngobani? ngoKristu. Ungavula ngapha uyesenta uyokucina ngobani? ngoKristu kuphela. Singalifinqa njani, singafinqa njani udaba lwencwadi yabaseFeso? Kuyini sibisibili okumethwe incwadi le sesikhulumile ukuthi kuyini, kodwa singayiphinda njalo nxa sesiyifinqa. Ngasisiyagqiba laphana kubabukeli labalaleli, indaba leyi ukuthi kumele sizwisise ukuthi
kakula muntu omele simkhethe. uPaul uchumayela kumaJuda achumayela kuma-Gentiles. Alright. So lathi kumele sifinyelelane sonke inxa zonke. Lincwadi yasincedisa ukuthi sikhule kwasekukholweni, kasincediseneni futhi lalaba esibabona ngathi kabakakhule ekukholweni sincedisane. Akuphendula umbuzo njalo uhlanganisela lokho ukuthi uma esebenzisa ibala elithi ibandla, which is i-church ecclesiast, ulisebenzisa eqondeni na. Ungawuqonde kuphela ibandla lase-Efeso lodwa zwi, simuzwa emi ngaphi munye ngamunye uPaul. Siyabonga. Mbona usiqayisa ukuyiphendula uyiphendule uthule umcabango nalo. Okay, lapho uPaul ugoqela wonke umuntu. Akathintanga kuphela abase-Efeso. Lathi namhlanje kuhle sincedisane sisizane enkambeni yokukholwa. Ekuthini nxa wayelobele ibandla le-Efeso, ulobela ibandla lanamhlanje sikilo namhlanje. Ukuthi inhlupho ezehlela e-Efeso lathi zingasehlela, kodwa okuqhakathekileyo ukuthi sithwalelane imithwalo sisizane ekukholweni. Omnye uthini? Nxa ekhuluma ngebandla umpostoli Paul ukhuluma nge-universal church. Universal church. Kathi ngabantu bonke. Kwesi i-trust yakusithi akula mjuda, akula mjenta. So akula mbala weskin, akula language, akula limi, akulani. Bonke abantu bahlangana kuKristu. Izingcabangisa ukuthi uKristu nguye odala abantu. Nguye futhi obahlengileyo. So nguye okwenza ukuthi abe yiphi. Izwe lapho ukuthi iziphi indlela ezine uPaul aveza injongo kaNkulunkulu esebenzisa imifanekiso, njalo ivela njani imifanekiso munye ngamunye na. Indlela ezine asebenzisayo uPaul. Sinanzelela ukuthi uPaul uveze ibandla njengomzimba. Powerful. Yes. Waveza futhi njengethempeli kumbe ibuilding. Sonke sizithine zakhe kule building, right? Waliveza njengomakoti. Yes, ngomakoti bakaJesu sonke, yes. Waliveza njengebutho, iarmy. All right. Yes. Yes. So indlela ezinjani ezine azilethayo. Angangikhangeleke lokho esifuna sike sikuxoxe kabanzi. Ebandleni wena lami esiyingxenye yalo. Ayisingxenye yebandla, malungu yebandla. Yes. Emhlabeni esiphila kuwo njengabantwana bakaNkulunkulu esabatheni. uNkulunkulu usidensela abantu usela ngaphi ezizweni zonke, ebantwini bonke. kulimi zonke. Kumideni yonke. Akakhethanga bana livela kuwapha amasiko andizindawonye. Yes. Njengemuli according to uSamuel 14 verse 6 ku9. Yes. Iwapha amacebo akhomba ukupheliswa kwecebo kaNkulunkulu bana ahlanganise zonke izinto kuKristu, njalo kwesifunde kwiEphesians 1 verse 9 leka10. Sisingenza njani ubana leli cebo elikhulu kangaka lifezeke liphelele namhlanje? Asixoxe. Right, uSambulo 14 mfundisi ungafunda uverse 6 uthi ingilosi yabonakala ndize emkhathini iphethe ivangeli elingapheliyo. Right. Ukulichumayela ebantwini bonke endimini zonke kubo bonke abahlala emhlabeni. So indaba ekhona ukuthi njengebandla Universal Church silothumo, sile message, i-everlasting gospel esiyiphetheyo ukuthi uJesu, ukuthi umhlaba lo udalwe nguNkulunkulu uphelele wawele esonweni. Umhlaba lo uhlengwa ngoJesu. So yona le message kumele ihambe. Akulandaba ukuthi umuntu ufundile kumbe kafundanga. Akulandaba ukuthi umhlophe kumbe umnyama. Yikho esithi ezizweni zonke, yikho kulethwa ngumpostoli Paul ukuthi uKristu ufanele ukwaziwa emhlabeni wonke ukuthi nguye uyabona mfundisi ukuthi uhlupho lomuntu wonke lapha emhlabeni luyafanana. Akulandaba sile mali kasilayo, akulandaba futhi sifundile kasifundanga. Umuntu wonke lohlupho lodwa ngolwesono. And umuntu lendlela ulethembeli lodwa ekukhululweni esono endengoKristu. So yikho uNkulunkulu asibizele khona njengebandla ensukwini zokucina
abantu bayamukela kumbe kabamukeli kodwa abantu bonke kabayizwa indaba yokuthi uNkulunkulu ujonge ukubakhulula ngoJesu. Siyabonga. Ukuthi ukuthi nxa bengikhangela lapha umbuzo ukhangela kuthana mina njengesiqu sinye engikhangele kubana ngigcwalise umsebenzi kaNkulunkulu okubuthela izizwe zonke kubani kuKristu. Siyabonga ngempela isithe sayithola. Ngakukhona yini okunye futhi ongasincedisa ukuthi sizwisise ikakhulu wathi inhle ngitsho lokho ikakhulu nxa sikhangele ubana ibandla senzela zama lemizamo eka total Member involvement. total member involvement. Silengcenye bani asike sikhuthaze namalunga ebandla lathi thina ngokwethu ngamafitshane ngalokho mbona ungasikhuthazela phakathi kwethu lapho. Indaba yokusebenza omunye lomunye sisebenzelana kusincedisa ebunyeni ukuthi ibandla likhule. Le njongo yokuthi lawe ube sebandleni uyabuzazi ukuthi ungubani. So babukeli labalaleli kasisebenze nini kakula muntu oku-sitting ministry sonke sabizelwa sonke sabizela ukuthi sisebenzelane ngoba isikhathi siphelile kumele sisebenze uJesu aze afike. Ngizanxusa leli thuba ukubana sikhuleke. Siyabonga. Asikhuleke nini. Baba ingcwele okhona ekhaya ezulwini siyabonga ngokusinika isifundo abadala labancane esikukhulekelayo ukuthi silungisise lathi kuqala ukuze sona lesi sifundo sifinyelele umhlaba wonke. Siyabonga ngoba umoya ingcwele osincedisileyo kubana sona lesi sifundo sisitolike bana lathi ngamunye ngamunye usindisa ibandla nxa umhlaba ugoqa umthandazo wethu ukuthi sibizelwe ekusindisweni ngegama likaJesu. Amen. Amen. Amen.